akuluakulu mukumbukira bwinobwino za Ghost Funeral Smuggling yakuchikwawa ijayo imene imazamveka ngati dark comedy choncho, koma kuyisatira bwinobwino ili nkhani ndithu yolondola. Enatu kumazafunsa kuti itiso imeneyo ayi tikhulupirira kuti ambiri nkhani imeneyo tinayitsatira bwino. Ija inachitika pa 14 February chaka chino cha 2026 kumene koto ku Chikwawa makamaka pa road block imene imadziwika kuti Thabwa. Paja pa tsiku limeneli apolisi anazagwira hesi ya Serenity Funeral Service imene driver wake anali a Leonard Kalonga azakato 55. Paja hesi imeneyi inali pa ulendo wopita ku Blantyre, komano a driver a hesi imeneyo a Leonard Kalonga anapanga stage maliro a fake kuyika ndithu anamalira mmenemo ena kumayimba nyimbo coffin zonse bwinobwino mmene zimakhalira hesi ikanyamula maliro. Koma pasi pakepo ndikuti tatayikapo mzigo waketu ndeti matumba amakala ena ndikuti anayayikidwa mapakeji osiyanasiyana pansi pa chikapeti cha green chimene chinali mu hesi imeneyo. Ndeti kasatira bwinobwino nkhani imeneyi paja zimene zinazachitika nzonena kuti apolisi atayigwira hesi imeneyo anapanga direct drive ameneyo a Leonard kuti akayisiye ku Chikwawa District Forest kumeneno amayembekezera zonoti driver ameneyo malo ake abwera kuti azambe kumvano nkhani yake mene inayendera makamaka zimene zinachitika kuti ndi chani. Koma zinapezeka zonoti driver ameneyo atangompanga lirizi anawazika osabwereranso kupita kumeneko kuti akakambe nkhani imeneyo. Zimene zinazapangisa zonena kuti apolisi kumeneko ayambetu kumusaka mkulu ameneyi Leonard. Nawo apolisiwo abwerano ndi ripoti kuti amumbwandira mkulu ameneyi, ndipo atamufunsa zifukwa zimene anapanga pamenepa anavomera kuti anachita stage china chilichonse kuti ngati wanyamula maliro komano atanyamula makala pasi pakepo. Ndi padakali panopa ali mchitoposi cha polisi pamene ayembekezera kupita naye ku bwalo la milandu kuti akankhe mlandu opezeka ndi katundu wachilengedwe popanda mapepala omuyenereza kuti akhale ndi katundu ameneyo. Nkhanitu imeneyi ndiyopatsa chidwi kwambiri. Tinaonanso kuti a BBC Africa anayipanga publish, titha kunena kuti maola 22 apitawo pamene anapanga publish nkhani imeneyo. Chifukwa chani? Ndiyopatsa chidwi kwambiri, ndi yachilendo ku Malawi sizinachitekeponso kuti mpaka na munthu akalimbe mtima kufikatu stage imeneyo kupanga stage china chilichonse ngati imene zimakhalira mwambo wa maliro kusenza coffin pamenepo anamalira nyimbo mkati, koma ili njira yofuna kuzembesa katundu. Komabe kumazazifunsa kuti desperation yake yotani yofika mpaka na pamenepa. Inde anthu timatha kuthamanga njira ina iliyonse kuti tipeze ndalama, koma desperation iyi inafika powonjeza kwambiri kunyazisatu maliro. Kuphatiza pamenepo ndikuti anyazisaso chikhalidwe, chifukwa zimene zimachitika pamenepa ndi zimeneno zimakhalira pamwambo wa maliro kuti kanyamula maliro ndondomeko yake ndi imene anapanga stage mkulu amene, zomwe ndi zosayenera maliro pa chikhalidwe cha Chimalawi. Komanso tingonena kuti pa dziko lapansi amapasidwa ndithu ulemu wake wapadera, koma pa zimene zachitikazo ndi zonyazisa mwambo wa maliro. Komanso ngati community mungamene tafotokozera komano pa zimene wachita driver amene Leonard, titha kunena zona kuti wabweretsa nightmare ku business ya bwana ake, chifukwa mmene zikuonekera panepa abwana ake ataka kuti samazindikira zimene amachita driver wawo, ndi reputation ya business yawo itha kupeza zoti yafoira potengera ndi zimene zachitikazi, chifukwa desperation imene anali nayo driver ameneyi komanso integrity ya maliro pamenepa sizinayende. Komanso kumene ku Chikwawa Nsanje madera amene akulowa Chire ndi malo amodzi amene kumavuta nkhani za nyengo tikatengera ndi mene malipoti amabwerera. Tikasatira recent report imakamba zonena kuti kumeneko ndi kumalo kumene kunavuta kwambiri nkhani ya ng'amba. Komanso tikakamba nkhani kuzana ndi ndikuti kusefukira kwa madzi malo akeso ndikuti ndi kumene kulowa Chire. So kwa magayi amene amakhala kudula mitengo kumaotcha makala achani zimangosowa umunthu kuzilingalira bwinobwino, chifukwa ma effects ake ndikuti amakhala kupanga affect anthu ochuluka kwambiri. Ena kuti they are innocent sizikuakhuza zinthu ngati zimenezo, kumapeza kuti akuvulala nazo chifukwa cha machimo anthu ochepa chabe. Chifukwa tisaname kudula mitengo kumaotcha makala madera ambiri zachulukira kwambiri, ngakhale tikuziwa zona kuti makala amathandiza ambiri timagwisa ntchito makala, komano potengeranso ndi environmental effects yake ndi yaikulu kwambiri imene ambiriso tikuyipanga experience padakale panopa. So tiyamikirebe amene anapanga report
kuti driver amene ambwandiridwe pa zimene achitirazi zonyazisa wani maliro komanso kuzembesa makala. Imenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Situ zoti mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikukamba zona kuti apolisi kuzeratu kwa amene amayankhulira apolisi yakuchikowa amene watu ndi Dickson Matemba asemekeza kuti amanga driver wa hesi imene anazembwandira masiku angapo apitawo pa Thabo Road Block after atawazika driver ameneyo. Ngati maganizo amenewo alipo mutofotokoza comment section koma molemekezaso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiyo tizitha kupezani mosavuta.